Судьялар эйигин ыҥыраллар, знак берэлэр. Онтуота оһох киирбэххин. Афродита диэн хайаҕа тахха сылдьыбыппыт Аймакаҥа. Сборная России по альпинизму диэн баар. Вообще да, Травматология Риевнанна лиибин таһаттым. Жестко элбэх туунан хайысханан дьарытынар эбит. Боробалаан иһэбин, короче, хаста оһох диэн. Онно мисс интернет буолбутум, онно вторая вице-мисс Якутия буолбутум. Даже илиилэринэн дорабалаһаллар. Киэн туттабын онно. Дальше үллээн иһэбин. Күндү доҕоттор, дорооболорун. Бүгүн мин эһигини олус интэриэһинэй кыыһы кытары билиһиннэриэхпин баҕарабын. Кини буллаҕына араас элбэх хайысханан дьарыктанар уонна олус интэриэһинэй үлэлэрдээх. Уһун баҕайы, ол иһин буллаҕына ааҕан, телефонтан ааҕан иһитиннэриэҕим сөп. Врач сборной России по греко-римской борьбе, врач сборной Якутии по вольной борьбе, травматолог, инструктор по лыжам и сноуборду, альпинист, сноубордистка, горнолыжница, волейболистка Московской волейбольной лиги. Бачча элбэх хайысханан дьарыктанар кыыс, кини аата Оля Билсэмин. Оля, привет. Привет. Дьэрэ, кэпсээ, хайдах маны барытын успейдыгыный уонна хайдах маннык насыщенный олохтоох буолуохха буоларга тугуны ханаадыный? Главное, баҕа наада, уонна доруобуйа инде. Атын тохтон хаалыха. Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах, төрүттээх кыыс оҕото буоларгын аптаан дьоннорго билиһиннэриэххэ. Мин төрөөбүт дойдум Хунтаар. Но мэ хаҥас школааппытын Павловскай диэн дэриэбинэҕэ. Школа была куоракка барбытым. Аты түһү школа үөрэммитим, онно восьмая гимназияны бүтэрбитим. А, маны куоракка куорат школата үөрэммитим. Очоҕуна сахалыы саҥараргын ыарырҕатаҕын. О, сахалыы сөбүлүүбүн, но аһары үчүгэй саҥарбыппын. Дьоннорум былаана спортсменна, спортивнай семья төрөөбүтүм. Ийэм мастер спорта по легкой атлетике, аҕам Северный многоборье тренердир, билиҥҥэ да тренердир. Ийэм сборная Якутии, онно сборная России өрбайк кытта сылдьыбыта. Онно көрөн уже кырадахпыттан быраас буолуохпун баҕарарытым. Анна ийэбэр уже дьэ спортивный бырааһа курдук үлэлээбитим диэки. Араас эрдэтин күрэхтэһэн кэллэҕинэ. Укол тураран массажтаан Очоҕуна уже кыра эрдэххиттэн бу спортивнай бырааска сыалланан, соруктаран баран үөрэнэ барбыт. Травматолог уонна спортивный быраас буолуохпун баҕарбытым где-то с пятого класса билбитим. Быраастар быраастар арахсалларын хаҥа биллэҕим. Тиис бырааһа, били барыта хүрэх бырааһа арахсар была но онно билэн бараммын спортивный быраас буолун диэммин туруоммутун сыалбын. Вот. Бииргэ төрөөбүт хаскытый семьяҕытыр? Биир төрөппүт. Улахаттара буолабын. Эн хаһыскыный? Баскы. Баскы. Аҕалханын уонна кыра бырааттардааххын, балтылардааххын. Ханна үөрэниэххэ нааданы, ханна үөрэтэллэрий, то есть бу спортивная быраатка, то есть колледж, медицинский колледж, институт диэн Сразу мединститутка киирбитим мин. Алта сыл үөрэнэн бүтэрэн баран интернатураҕа киирбитим. Онно травматология ортопедия хайысханы талбытым. Ол кэнниттэн үлэлии киирэн баран параллельно ординатура, травматология, ортопедия үөрэммитим. Споканскай балыыһаҕа үлэлээбитим. Иккис нүөмэрдээх Центр экстренной помощи диэн. Скорая помощь. Центр экстренной медпомощи диэн бар. Республиканская больница номер 2. Улахан эпэрээһэ оҥорор сир. Травпун диэн более чэпчэки эчэйиилэри эмтииллэр. Онтон РБ2-ҕа буллаҕына более сложные операции кэлэр. Улахан эчэйиилэри улахан эчэйиилэр мототравма, например, үөһэттэн түспүт түспүт дьоннору хомуйар эмтиир. Скорай скорай операциялары оҥороллор дии курдук дии. Бүгүн экстренный бу. Төһө өр онно үлэлээбиккиний, онно хайдах бу туохха сборнайга хайдах киирбиккиний? Республиканскай балыыһаҕа алта сыл үлэлээбитим. Ол кэнтэн амбулаторнай поликлиникаҕа барбытым, онно икки сыл үлэлээбитим. Но уже атын спецификалаах поликлиническай олох атын была дии. Кэнниттэн сборная Якутии ыҥырбыттара. Спортивнай врачка үөрэммитим. Онно бу сборнайга ылбыттара. Ырааһынан манна балтараа үлэлээбитим. Ол кэнниттэн манна международнай күрэхтэргэ үлэлээн хайаан онно көрбүттэрэ, онно сборная России ыҥырбыттара. Онно сөбүлэспитим. Онтон тиийэн собеседование ааспытым. Онно эмиэ хайаан талан ылбыттара диэккут. Атын инник түргэнник барыта буолбатаа буолуо дии иһин биир ити барыта хадара хас эмэ сыл тухары буоллаҕа дии. Ата балтараа сыллаатын спортивный бырааһынан. На Саха сирин сборная кытта сбордарга сылдьартым, манна күрэхтэргэ эмтиир этим. Вот. Ити хас сыллаахтан? Китинчэ хүрбэ бииртэн хаалар. Хүрбэ бииртэн. Конец. Хүрбэ атын Олимпиадаҕа чаһыйдын. Мечта мин. Атын быйыл бараам лай. Барбакыта. Мен греко-римскай барбаҕа юниордарга бырааһынан Аннара основной состав бырааһа барар буолу. Тахаан эбит будущем барарым. Юниордарга Э, шаны юниордарга тохтун де. Барта арахсар сборная России юноша диэн баар 16-лартан кыраларда. Онтон былаана юниоры 17-21 диэн ол тимин команда хүбэ биттен хүбэ үскө дылы баар и основная сборная. Кыргыттар хоохтор. Ааспыт өрөбүллэргэ буолан ааспыт тустуу төһө этэҥҥэ, төһө үчүгэйдик ааста уонна төһө элбэх Атын травма буолла дуу, буолбата дуу, ол туһунан кырдык кэпсиир. Эчэйилэ кыра эчэйилэ буолбуттара. Хата улахан эчэйи спокойно ааспыта. А так тустуу тустуу күрэх буолар түгэнигэр син биир эчэйии баар буолар да? Баар буолар аха. Бүлгүрүү баар буолан сөп, тостуу, быччын быстыыта. Хайаан даҕаны хайаан даҕаны баар буолар да? Сүрдээх сүрдээх травматичный вид спорта. Ол иһин травматологтары хайыылар сөбүллэр диэххэ Улаастылар диye. Улаастылар. Онтон маннык холобура көрө олороҥҥун холобура охтон түспүт киһи сарылаабыт сарыытыттан таайыаххын билиэххин сөптөөгө тугун өлөрбүтүн. Онтон туттар була дии маннык. Предварительно. Онтон ыраахтан көрдөххө улахан эчэйини көстөр, конечно. Улаханнык туох деформируется буоллаҕына. Оннук охтон түстэ, онно харлаата, харалаабытыгар холобура Это определенное положение туттараха. Киһи эчэйдэҕинэ определенный суставка хайдах туттарыттан көстөр. Например, вывих, например, в тазобедренном суставе буллаҕына киһи, например, маннык кыпсыйан сытар буолар. Например, Самый распространенный травма тустууга. Сандылара, тобуктара Вывихи, разрывы вот. Оннук буолар түгэнигэр хайдах ол киһини таһаардын уонна бэрэбээскэлээн баран Это бастаан холод беран, в первую очередь холод, обезболивание. Онна улаханнык өлөрбүт буоллаҕына уже скорый ыҥыран уже балаһаҕа оказывать Оннук по правилам уже оннук коверга хайаабаккын вывих көннөрү көмөллөмөт буолбута. Это кыра тарбаҕа можно, конечно, поправить. Оттон улахан суставтары нельзя тоҕо тэргин өссө күүстээх травманы биэриэххэ сөп. Үчүгэй обезболивание туһук. Бу травматолог эбээзиннэһигэр тохтох киирэрин кылгастык кэпсигин да. Именно олох точечно. Та, например, бу көбөргө олорон тустуу хааланна, онно все, эн туугунааны, туу кэрэһэҕини. Оттон көрөн олорон внимательно күрэхтэһиини, онно там мунта хаанта кэлбитин көрөҕүн. Оттон туохтар судьялар, ковёрга баар судьялар эйигин ыҥыраллар, знак берэлэр. Онтуота суох киирбэххин. Эмиэ барыта быраабыла. Мээнэ-мээнэ киирдэ киир буолбаккын. Когда нужно маннык знагын маннык ыҥыраллар. Эн диэки көрөллөр. Маннык темалааныгы быраас. Ылааты быраас наада диэн. Врач инне хаһаты турбаттар. Ол иһин көрөн олорохтаахын внимательно. Вот, ыҥыраллар, онно тиийэн көрөҕүн, осматриваешь, ыйытаҕын, холод надо было тоҥороҕун, онно үчүгэй былааны дальше тусталлар. Күскэ өлөрбүт буоллаҕына күрэхтэһииттэн устуоххун сөп. Судьяларга этэҕин, күскэ эчэйбит дальше кыттыбат диэн. Оччоҕуна справка уһуруйан биэрэҕин, онно бүттэ күрэхтэһииттэн снимаю диэн эмиэ маннык знак көрдөрүөххүн сөп. Уже тем судьям, которые аллара олорор судьяларга этэҕин. Ну и дальше оказываешь помощь, уже фиксируют дугун, транспортная шина, кэлдэҕин скорый ыҥыраҕын, уже или хороҕор тэһэгэ скорыйдар уже бар буолар. Эн опыткар самый страшный травма буола сылдьыбыт түгэнэ? Спортивный медицинаду или травматология ортопедияду? Уопсайынан сборныйга үлэлии сылдьар бириэмэҕэр. А, сборныйга. Сборныйга үлэлии сылдьар кэмнэргэр прям элита тустуу Атын тустуулар аха онно Открытый это имеется в виду. Уҥуоҕа көстөн Наверное, это вывих тазобедренного сустава больше. Күстээх ыаралаах курдук буолар. Оны хатаан хайдахтааны көмөлөспөккүн улахан анестезията суох. Но сүрдээх ыаралаах буолар. То тосту эмиэ, конечно. Ол тазобедренный хаамый улахан туох буола сылдьыбыт буола сылдьыбыт кэмэ да. Эси улаана ол бу хаха хэригэртэ Хаха хэригэртэ. Хаха хэригэртэ. Горнолыжница, сноубордистка Инстаграмгар суруллан турар инструктор. Итиннэ ханна эмиэ как дополнительно үлэлиигин дуу, официально үлэлиигин дуу, эбэтэр как маннык хобби курдук дуу? Хобби курдук для себя. Аралдьыйа таарыйа диэн курдук атын эйгэҕэ кыратык аралдьыйан бэйэм хатааһыларбын наһаа сөбүлүүбүн. Уруккаттан хатааһылым. Онус кылаастан үөрэммитим сноубордка. Ол кэнниттэн онно-манна сырылаан, хайаан уже дьоннору үөрэтэр баҕа санаа кэлбитэ. Онно оннук үөрэтэр буолбутум. Ханна үөрэтэҕиний? Атын манна Дьокуускайга дуу, анараатах? Аха, манна Дьокуускайга. Төхтүргэ, аха, Төхтүргэ уонна манна чугастыы Вираж диэн туох горнолыжный база. Ачаны курстаахын иин диэби курдук или как? Мен Инстаграмнан билэр дьоннорум мин этэн хайаан хүбэлээн оннук сарафанное радио начаас үгүнү барар этэрбэс радио диэби Ада манна сайыхын рекламалыхын саас үөрэтиэ мин диэн. Ой, үөрэмэппит тоҕо этэргин уже нра бара булан. Так, манна үөрэтэр үчүгэй кыргыттар баалар. Этиэхпит сөп нөмүрдэр. Потом ол кыргыттары тэһибээстэйэхпит. Ачаана холобура сноуборд уонна хайыһар киһи улаана иккитэн биирин талар дии. Либо сноуборд, либо хайыһар. Универсаллар Быдан хайатын быдан ордороҕун. Универсаллар эмиэ бааллар элбэхтэр. Но билигин ордук хайыһары сөбүлүүр курдукпун, но все равно быдан бэйэбит сноуборд. Потому что хайыһарга 5 сылынан төр хаҥа үрмүтүм. Онтон сноуборду уже уонта тахаһыл буолла. Бу Төхтүрдээҕи сыыр сыыры кытта атын холобура Москваҕа эҥэр баар сыырдар сулхан сыырдар баалар буолаа дии. Оннук саамай үрдүк туох ханныктан түспүккүн? Швейцария сылдьытым. Аам үрдүк 4200 метр это примерно. Анда сноубордунан түспүн, хайыһарынан түспүн? Сноубордунан. Да, вообще тохтаабакаанна. Аха. Мен хайыһарынан бараппын мечтайдыбын. Мощная экинде. Алах куттамака. Это бир кутталаах долгуйан, но эти тохтеллери адреналин, ол чувство еще баар. Алиса, включи свет в гостиной. Алиса, открой шторы в детской. Алиса, покажи дом. Бу эрчиллии дьарыктаныы бириэмэтигэр эмиэ кэлэҥҥин манаан олороҕун да спортсменнары? Аха, медицинскэй суумкалаах кэлэбин. Онно барытын оннук остуолба тэлгиибин диэххэ тымнытар холодпун, зеленкабын, йодпун иһин биир онно спортсменнары көрөҕүн, лишайдаах им буолха көбөргө киллэрбэххин, бар былааны обработкалыыгын, ким эрэ баастаах буолар, ол бааһын эми обработкалыыгын. Или бинтэлиигин тарбахтара эн били быбихта часто буолааччы били тарбахтаһалар бытта. Ону эмиэ фиксируйдуохха наада диэбит. Ача көбүөргэ киирэр хас биирдии спортсмены барылтын биир-биир көрөҕүн да эбэтэр Оннук буол аха неделя оннук буолар. стройданар. Аха, оннук курдук буолар. Ким ыалдьыбыт, эчэйбит, например, туора барар, олор былаана туспа чилэллэр, например, туста сылдьан муннарта хаан кэлэрэ элбэх буолаа диэп кулгаахтара тостон сөп онно эмиэ фиксируйдулар. Вот. Онтон онтон ураты медосмотр ааһаллар, онно эмиэ көрөҕүн, карточка видео гынаҕын, кумаахы үлэтэ эмиэ элбэх. Онно улахан эчэйдээх буоллаҕына ол операция ытарга бэлэмниигин, анализтарын ылан көрөбүт, күрэх иннинэ кэннинэ эмиэ обследование бөҕө ааһаллар. На выносливость, на тренированность, на на восстановление, төһө восстановление сылдьара. Ким эбит, например, күүскэ немелаабыт буолан сөп или перетренированность, ол киһини, например, тренербит кэсибит, спортсмена маннык сылайбыт ээн диэбит курдук, или ыалдьаары гыммыт, ону корректируйдаан биэрэбит, витаминнэрин эбэн биэрэбит диэбит. Питерэ аһаабаат, хайаабаат диэбит. Маннык психологический доктор эмиэ буолаллар була. Ол өттүнэн эмиэ үлэ буолар. Ол өттүнэн эмиэ психолог эмиэ дьарык аайы баар эбэһээт. Онон научный руководителлаахпыт эмиэ маннык пульстарын көрөр. Оттон в основном бастыҥ спортсменнары көрөллөр. Ол хайдах дьарыктанарын, пульсу төһө үрдүүрүн, төһө түргэнник восстановить гынарын эйин көрөллөр. Альпинизм. Ханнык төһө элбэх вершинаны хахылыыта кимнин болар? Дабайбытын. Үрдүк точкаларында дабайбыккыный онна инники инники тоох точкаларын хайаларын дабайар былааннаахыный? Кетенче сүрбэ халыттан хаалаабытым. Альпинизм на скалолазание өттүнэн барахпын уркаттан мечтайдыр этим хайаҕа тиийиэхпин. Вот и ФАИС диэн Федерация альпинизма и скалолазания Якутии киирбитим. В основном бырааһынан киирбитим. Тоҕотой Афродита диэн хайаҕа тахха сылдьыбыппыт Аймакаҥҥа. Онно үрдүгэ наһаа үрдүк ботах 2000 курдук үрдүктээх. Крымҥа бараммын альпинист России буолбутум, онно книжка ылбытым, онно значок. Онно категориялаах восхождениеҕа таххаһдьыппыт. 1А, 1Б, 2А, 2Б диэн эти ыараханын ааҕыллар. Дьиҥинэн 6 уровней бар. То ол аһара үрдүктэр буолла дии. Өймөкөөҥҥө Афродита диэн хайа. Кини аны хайаны холобура хаҥа иһиттимин хэп Афродита диэн ааттаах хайа баарын. Ким билэр комментарийга хоруйаарын, кимин таққа эмиэ хоруйаарын. Сочига диэтин дии? Тоҕо манна Өймөкөөҥҥө? Хоох, Сочига эти туохтаах значоктаах ой Крымҥа? Крымҥа. Крымҥа бара туун. Э. Альп смена диэн бар. Онно тахсы холобура хайалары тахсаргытыгар жюрилар, судьялар кэтэһэн манаан олороллор дуу, ол ким засекайдырый, ким ону барытын көрөрүй, ким контроллууруй? Определенный маршруттар баалар. Манан таҕыстаххына маннык категория буолар, маннык утары таҕыстаххына атын категория буолар. Онно ыҥыралаллар инструктордар, уже кандидат мастера спорта или мастер спорта олор быһаараллар. Мастер спорта по альпинизму. Альпинизму. А, ну тен даже бар дии. Ну тен бар. Сборная России по альпинизму диэн бар. Вообще да, иә. Ха билбэтим баҕар мин Атын билбэтим скалолазание олимпийский вид буолбута дии. Истибэтэҕим да аны. Баҕар мин алахтан хаалан эркии буолуом дуу, баҕар мин билбэтим буолуо. Тоҕо хаҥа иттим. Этник альпинизм вид спорта буолбутун. Даже вид спорта. Чемпионат мира бөҕөтө тэриллэр де. Аны, например, чемпионат мираҕа дьиҥнээх естественнай хайаҕа бараллар дуу, эбэтэр искусственнай тохторы Альпинизм диэн хайаҕа скалолазание эмиэ арахсар на естественной ой, естественный горах, либо бэлэмнэммит скалодром диэн сирдэргэ. А, скалодром диэн өйдөөтүм аха. Маннык быалаах Искусственная поверхность. Тохторонон тутуһар хиддэрдээх. Страховкалаах. Ага. А, ану көрөөччү маа телевизорга. А так мен альпинизмнан Федерация спортивного туризма сылдьыппыт лыжный походка. Вот. Онно наһаа үрдүк дабайыы буотах, но хайыһардаах, рюкзактаах, 30 киилэлээх бара сылдьыппыт. Биир километр үөһэ тахаан түһүү, тахсы, тахсы түһүү. Оннук. Бэйэн бу травматолог быраас буолан тураргынан бэйэн бэйэҕэр помощь, бэйэн бэйэҕэр бастакы көмөнү оҥоро сылдьыбыт түгэннээххин дуо? Анна бу бэйэн специальноһын бэйэҕэр көмөлөһөн турардаах дуо? Баар это оннук түгэн, аха. Бэйэн били хайдах травма буоларын билэр булаан дии, примерно. Например, тосту илиибин тоһото сылдьыбыппар онно сразу көрөбүн тостубутун билбитим, смещениелааҕын билбитим, ону дьоннорго көмөлөһөннөрөн атын бэйэм бэйэбин бинтэнэр булаан оннук болоодьута. Ол ханара айылҕаҕа сылдьан этэ дуу эбэтэр Сноуборду сылдьан. А, сноуборду сылдьан. Онно уже коротко бардаан дии. Травматологтарга эрийэбин онно илиибин тоһоттум. Бэйэн уже диагностикалааҥҥын уже. Ага, лучше типично месте диибин. Инстаграмгар хаами бүтэһик строкаҕа в шапке профиля туох диэн волейбол, волейболистка МВЛ диэн. Ити тугуй? МВЛ диэн Московская волейбольная лига диэн. Ол онно күрэхтэһээччим, онно дьарыктанабыт. Бэйэбит командалаахпыт, кыргыттар буолан. Онно то бириэмэлээх буолах оонньуубут. Наһаа оннук супер профессионально ботах, но на любительском уровне. Жестко элбэх туунан хайысханан дьарыктанар эбиккин. Очоҕуна так ааҕыхара ханьаһардьыт, сноу ханьаһардьыт, сноубордистка, альпинистка, волейболистка, ону таһынан өссө сборнайдар быраастара өссө туох диэтигиний? Өссө Мисс Якутии. А то просто то квест была. Челлендж. Например, олох насыщенный холобура. Активный демала была ди. Активный олоҕу тутуһар, уонна сэҥээрэр биһириир биһириир киһи болор булаан дии. Это бэйэм сөбүлээн дьарыктанахпын баҕарар, бороболохпун баҕарарбын бороболаан иһэбин, короче, хаста хоох диэн. Девизтаахын да. Атону курдук. Это то, то бороболохтаахпын, если есть возможность. 2010 сыллаахха Мисс Якутияҕа кыттан турардааххын ол туһунан. 2010 сыллаахха Аюкоҕа сылдьан баран Мисс Якутия кыттыахпын баҕа санаа киирбитэ. Самооценкабын үрдэтээри, онно сценаҕа туттарга үөрэнээри. Онно уверенность баар буоллун диэн. Онно Мисс Интернет буолбутум, онно вторая вице-мисс Якутия буолбутум. Ханнык өссө туох маннык вид спорта дуу, экстремальный вид спорта дуу туох баарый баҕарарын өссө отон бу Тан хаһан боруобалаан көрүөххүн баҕарарым. Серфинг боруобалыы сылдьыбытым. Сөбүлээбитим буквально биир час диэбит курдук. Хатаммыта ол иһин онно серф школа бырахпын баҕарабын когда-нибудь ханныбыт океаҥҥа. Серфер Виндсерфинг диэн барысы чөбө. Олата? Алаата маннык туох параплан курдук туохтааххын. Аны сноуборд курдугунан серфинг курдугунан бараҕын. Ыстаҥалыгын. Долгунна. Аны бу маннык туохтаахпын да? Кынаттааххын. Ал кынатым хайырыймах. Э, кынат потом милатым. А, маннык туох парус. Парус буолу. Винтен тел тел диэн перевод. Парапланга. Оннук эмиэ баар бүгүн. Атын атын аттаах. Виндсерфинг диэн тыалынан серфинг. Тыал тыал хабытын. На на. Тыал Вот. Тут альпинизм сайыннарыахпын баҕарабын гынан баран это очень дорого, сыаналаах, уонна элбэх бириэмэни элбэх бириэмэ надо. Анна, тем более эн маннык элбэх хайысха сылдьар. Сборнайбын кытта ол бу регионнарга барытыгар сылдьабыт. Хоҕуруйтан тахсыы баар буолуохтаах. Тут быдан аҕыйаабыт чем уруккутаар, но все равно баар буолуо диэбиттэрэ. Хамнас төһө үчүгэйдик төлүүллэрий? Нормально. На жизнь хватает. Хватает. Ханнык баҕарар альпинист Эверести покоряйдын баҕарар да? Наверное, да. Это самый пик. Ага. Самый тяжелый, да? Да. Эверест кene. Но такие баҕатыйын оһуллуутун. Баран иһэн барыта кладбище курдук. Дьон Даже өлөллөр диye курдук тоха Эверестке. Эн барахы маран Не знаю. Сарбах. Пока билиэт. Ага. Ыарахан соҕус. Дьиҥнээхтик көрдөххүнэ. А так маннык мечта курдук хайатахына аа бары эмитэ дии курдук Ну да, есть такое кыра баҕар. Это серьезно ылан тукуйдан көрдөххө уже. Да, барытын ону биллэххинэ уже ыарахан соҕус буолар. Тон бэйэн возможностькынан, во-первых, хаччытынан, во-вторых, здоровьянан. Ну, скорее первое здоровьянан ба. Здоровьян хайыр буоллаҕына. Эппиэттэһэр буоллаҕына диэххэ. Почти космонавт курдук здоровьялаах буолуохха наада буолла да? Тахсарга. Давление. Перепады давления игин. Жгучие новинки 2024 года уже ждут тебя в магазинах Freestyle. Наши адреса. Дом торговли, второй этаж и ТЦ «Тысяча мелочей», второй этаж. А также принимаем онлайн-заказы с доставкой по всей России. Будь в тренде с Freestyle. Подписывайся на наш Телеграм и Инстаграм, чтобы быть в курсе всех поступлений. Маннык курдук кытаанах жестокай дааны диэххэ дии курдук көрүҥ көҥүл тустуу травматологынан бырааһынан үлэлииргэ эн холобура туох ыарахаттары бу кыыс быһыытынан туох ыарахаттары көрсөҕүнүй? Тон спортивный характер баар буолан дии саныыбын. Кыра эрдэхпиттэн спортунан дьарыктаммытым. Дьоннорум онно спортивный спорт спортсменнар буолахтара дии. Онно уже барыта закаляйся гынан кэлэн бэйэм травматологиян талан онно эмиэ бастакы быраас этим, имеется в виду кыыс РБ-2 диэн экстренная служба хаамай ыарахан онно баар этэ. Онно кэлэн онтон манна кэлэн спортивная медицина уже уже как буолуохтаан курдук үөрэннэҕим де уже кытаанах характердаах буолуохха наада диэхинэ. Та эмиэ даҕаны по-женски кыратык һымнаҕас, но в то же время кытаанах астык туттахма оннук эрэ хартахана дьаҕан диэбит курдук. Хин биир кыратык сэнээһин баар этэ хороҕор оннук ощущайдыбын. Онтон өйгүнэн характергынан уже баһарын бере булаан дьэ. Ол гына уже чувствуйдунар. Оччоҕуна дьэ оннук убаастабыл кэлэр диэбит. Даже Еленан дырабылаһаллар. Это уже олох, она уже честь курдук буоландык. Вот. Оттон Россия команда эмиэ оннук курдук этэ. Онно олох дьэдьэннээх онно тустуктар была эмиэ бары олох чемпиона Европы, мира уруккулара. Олор эмиэ иһин биир то убаастылар, конечно, но все равно хайдара кыратык сэнээһин эмиэ баар буолааччы. Тут бэйэн бэйэн үчүгүйдүк көрдөххүнэ үчүгэй буолар була. Өссө атын хайысхаларга, атын көрүҥнэргэ ыҥырбатахтара дуо сборнайга? Аха, ыҥырааччылар. Мин билигин Геркеримскэгэ барбын дии, онно вольный борьбаҕа сылдьыбыттара кыргыттарга до 16 леттен онно сылдьыбытым. Онно сборная России по сноуборд, сноуборд кросс диэн бар. Ол онно биир сборга сылдьыбытым. Вот, оннук үллиэххэ сөп. Одноразово дии курдук баран Аха, биир эбит сборга маннык мин бириэмэм свободный буоллаҕына от бэйэм командабыттан ураты, тогда можно. Үчүгэй баайбыт диэн тугуйа? Альпинистербын кытта вот то же самое могу пойти. Онно ыйыталлар. Тугунан дьарыктанаҕыный дии, онно барытын ааттым. Волейбол, альпинизм диэн. Онно хэп, хорошо дииллэр. Даатаҕын эттиллэр, онно хэп түбэһэр буоллаҕына бассан иһэр. Бу анна Суфуга үөрэннин? Суфу булай? Суфу. А, бу анна турар. Хотугулуу итинни, аха. Институт. Алта сыл онно үөрэнэҕин. Бу турар мединститутка. Ол кэнниттэн ханна эрэ хоҕуруу баран үөрэнэн. Хоох, манна интернатураны ааспытым эмиэ СУФУга биир сыл. Онтон 2 сыл ординатура ааһаҕын. Потому что интернатура ааҕыллыбат буолбута кэлэн. Ол иһин ординатура 2 сыл киирбитим. Ол кэнниттэн үллии ырбыт баҕа үллии сылдьаҥҥын үллии сылдьаммын уже соҕуруу баран эмиэ үөрэнэн бутум. Санкт-Петербургка, например. Научный Типа квалификация үрдэтээһини дуу эбитэ? Да, повышение квалификации. Онно манна кэлэн үрдэтини буолааччы. Кэли кэли быраастар. Это спортивный врач манна үөрэммитим. Спортивный врач, спортивная медицина и ЛФК диэн Хөп. Ол кэнниттэн билигин, например, 5 сыл ааста даҕаны эмиэ үөрэниэхпин наада, эмиэ үрдэтинии аһаҕын. 5 сыл аайы. Ол аата икки специальноһынан 5 сыл аайы үрдэтинии ылыахпын наада. Как лицензия просто эттэххинэ, чтобы работать, сертификат. Атын бииргэ үөрэммит однокурсницалардааҕын иин булуо дии. Ол кыргыттаргын кытта билсэҕин дуу, уонна кинилэр эмиэ ханна эмитэ үллүү дьаллар дуу? Билсэм бөҕө буолла дии. Атын элбэх эргэ үллэр. Москваҕа үллэр, Питерга, лор, лор врач. Нет, имеется в виду однокурсники институт кэнэ. Антон травматологияҕа бииргэ это другое. Онно мин соҕотох кыстым, онно алта уолаттар этэ. Бары травматологтар, они все в основном здесь работают. Да, почти бары манна бааллар эбит. Медцентрга бааллар. Спортивный быраас кэнни тарыбыдым. А, хо, спортивный быраас мин хоҕотохпун. Хоҕотох этим. Аха. Хоҕотоҕун үөрүм. Аха. Хоҕотоҕун үөрүмүт. Хоҕотоҕун үөрүмүт. Буту манна уже бааллар буллаа диэн спортивный быраастар. Мин бэйэм ол иһин үөрэнэҕим да. А, типа повышение квалификации курдук үөрэммитим. А, Ону бу хаха эриттэн Россияҕа спортивнай быраас быһыытынан аан маҥнайгы кыыс уонна аан маҥнайгы вообще хаха буолар булаан дии. Холобура Россия сборнайын бырааһа. Ол эйиэхэ бэйэҕэр хайдах тугу биэрэрий? Имеется в виду эн бэйэн ис туруккар. Ыҥырбыттара үөрбүтүм, соһуйан бура үллүү барбытым. Онтон анараа барбыт кэннэ биирдэ эппиттэрэ манна тренердэр, онон научный руководителлэр анбасыгынан бардын дии диэбиттэрэ. Оказывается, оннук эбит диэн уонна соһуйбутум уонна оттон киэн туттабын уонна дальше үллээн иһэр Тоҕо түһэн биэрбэккэ диэн курдук. Чэ Оля бүгүн биһиэхэ кэлэн бириэмэ анаан биһигини кытта кэпсэппиккэр бэйэн тугу үллии хамныы сылдьаргын көрдөрбүккэр махтал. Онно инникитин ситиһиилэри тус олоххор, үлэҕэр уонна баҕа санааларын туолуннар, Олимпиадаҕа хайаан да тиийэ сылдьаргар. Спасибо, ыҥырбыттара.